Hola, bienvenido. Gracias por regalarte este momento para cuidar de ti. En esta sesión vamos a hacer juntos una serie de respiraciones suaves y profundas que te van a ayudar a relajar tu mandíbula, a soltar la tensión acumulada y a preparar tu cuerpo y tu mente para un descanso profundo y reparador. Busca un lugar tranquilo, siéntate o recuéstate en una posición cómoda. Cierra los ojos si quieres y simplemente empieza a respirar. Vamos a comenzar. Coloca una mano en el pecho y la otra en el abdomen. No hace falta que cambies nada, solo observa. Observa cómo entra y sale el aire de tu cuerpo. Siente si tu pecho se mueve más que el abdomen, o si el abdomen sube y baja con cada respiración. Empieza a llevar la atención hacia la mano que está sobre tu abdomen. Queremos que esa mano sea la que se mueva más, inhalando por la nariz, dejando que el abdomen se expanda como un globo, y exhalando suavemente, dejando que baje sin esfuerzo. No hay apuro. Deja que cada respiración sea un poco más lenta, un poco más profunda. Siente cómo, con cada exhalación, tu cuerpo se suelta un poco más, tu mandíbula se relaja, tu lengua descansa en el fondo de la boca y tus pensamientos van bajando el ritmo. Sigue respirando tranquilo, conectado con tu cuerpo, presente en este momento. Ahora vamos a darle un ritmo a esa respiración abdominal. Inhala por la nariz mientras cuentas hasta 4. 1, 2, 3, 4. Siente cómo el aire entra suave y profundo, cómo se expande el abdomen. Ahora exhala por la nariz, contando hasta 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deja que el aire salga sin apuro, como si soltaras el estrés del día. Vuelve a inhalar en 4. 1, 2, 3, 4. Y exhala en 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siente cómo tu cuerpo se va aflojando con cada exhalación, cómo se libera la tensión de tu mandíbula, cómo tus hombros bajan, cómo tu respiración te lleva cada vez más profundo. Seguimos así, a tu ritmo, respirando lento y profundo, dejando que el cuerpo se relaje por completo. Ahora vamos a usar una técnica especial que ayuda a calmar el sistema nervioso. Inhala profundo por la nariz en 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Retiene el aire suavemente durante 6 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y exhala por la boca durante 8 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muy bien. Vuelve a inhalar en 4. Reténlo en 6. Y exhala en 8. Imagina que con cada exhalación, tu mandíbula se suelta, la presión se va, la mente se aquieta. Es un ritmo tranquilo, suave, natural. Hazlo a tu manera, sin forzar, pero sintiendo ese alivio, ese descanso que va apareciendo en vos. Vamos a seguir con un ejercicio de respiración nasal con resistencia, que también ayuda a centrarte y a calmar la mente. Con la mano derecha, tapa suavemente tu fosa nasal derecha e inhala lento por la izquierda. Suelta y ahora tapa la izquierda. Exhala por la derecha. Inhala por esa misma fosa, tapa y exhala por la otra. Y seguí alternando. No hace falta que respires fuerte ni rápido, solo suave, tranquilo. Imagina que con cada inhalación entra calma y con cada exhalación sale toda la tensión acumulada en tu mandíbula, en tu cuello, en tu mente. Seguimos así un momento más, tranquilos, respirando, presente, en paz. Para cerrar, vamos a entrar en una respiración fluida y coherente.
Inhala por la nariz durante 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Y exhala también por la nariz durante 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Este ritmo parejo ayuda a sincronizar tu corazón, tu respiración y tu mente. Visualiza tu mandíbula completamente relajada, ligera, como si flotara, sin tensión. Seguí en ese ritmo, sin esfuerzo. 5 segundos para inhalar. 5 segundos para exhalar. Tu cuerpo ya sabe cómo hacerlo. Solo déjate llevar. Sentí el alivio, el silencio, la calma. Felicidades. Has terminado esta sesión de respiración para relajar tu mandíbula y reducir el bruxismo. Esta rutina está pensada para hacerla una vez al día, por la noche, antes de dormir. Es tu momento de descanso, de conectar con tu cuerpo, de liberar tensiones y preparar el camino hacia un sueño profundo y reparador. Gracias por acompañarme en esta práctica. Te deseo un descanso tranquilo, sin apretar los dientes, sin molestias y con un despertar liviano, sin dolor y en paz. Nos encontramos en la próxima sesión. Buenas noches.